Mo tini Poddobil school math ni simi omo rally chengkha. Chini Tipra Mothani kaisa siddhanto wngkha, sal kisa swkang Bubagra saklaikha, sara Tripura o tini salo, mane tini 14 tarik ni o joto block o no chwng tinta demand no twi chwng deputation rinai. Aboni bisingo tongo, puila no dakti dakti khaiwi VC election no ma khlainai. Hwnkhe tei kaisa hwnkha khe nini immediately 125 amendment bill no abo parliament o tisawi implement ma khlainai. Tei kaisa hwnkha khe Tiprasa Accord je wngmani Delhi o, obono immediately implement khlainani bagwi. Tini oro onek question khalai mano, tini phungo bo koyekjon media ano question khaikha je block o memorandum riwi Tiprasa Accord implement da wngno bai hinwi. Kok wngkha chwng oro block o rima bai abo implement kok ya. Chwng sao joto level chini kami amchaini joto Tiprasarokni khorang o block ni madhyome khai abo kuchuk beremo rohornani bagwino chwng oro memorandum rio. Oro block o de chwng memorandum rima bai Tiprasa Accord abo implement wngya, VC election wngya, tarpore hwnkhe kai nini 125 amendment wngya. Tobe sara Tripura ni je memorandum submit khaimani omo kuchuk beremo thanai, o block ni hoite DM, DM ni hoite Chief Minister, Chief Minister hoite Delhi o thanai, oboni bagwi. Gai tini je sara Tripura chini o je agitation chengkha, mo thakya wino tongnai. Chwng omoni pore district level o bo chini kaisa chwng deputation kotorma khlainai DM office o. Eka aboni bagwi chwng omoni pore no chwng tiyar wngnai. Khe bwskango chini VC election wngnani khub sombhabona tongo. Khe o VC election no bo chwng jahate khaiwi protekta jagao no chini Tipra Motha chwng jahate khaiwi aro participate khai manani obono bo chwng chaitoknai. Aboni bagwino chwng chini andolon sal kisa swkang watwi pamtwini bagwi chwng chengwi maya. Khe tabuk watwi pamtwi thaka ebong chwng tini chengnani suru khlaikha ebong mo thakya wino tongnai chini. Wngkha na ble na? 193 bill pass ma khlainai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Thansa khorang yachakdi. O bukhurok phaibaidi. Thansa khorang yachakdi. Bubagra ayuk lokthung. Tiprasarok ayuk lokthung. Yachakdi. 125 amendment bill pass ma khlainai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. O takhukrok phaibaidi. Thansani khorang yachakdi. O bukhukrok phaibaidi. Thansani khorang yachakdi. Bubagra ayuk lokthung. Thansani khorang ayuk lokthung. Tiprasarok ayuk lokthung. 125 amendment bill implement ma khlainai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. Ao bukhukrok phaibaidi. Thansani mari phaibaidi. Tiprasa Accord dati implement ma khlainai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. O takhukrok phaibaidi. Thansani khorang yachakdi. VC election dati conduct ma khlainai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra long live. YTF long live. Tipra long live. TWF long live. TISF long live. Bubagra ke. Bubagra ke. Tipra Motha cholinai. Dati dati Tiprasa Accord implement ma khainai. Eke choba kotor cholinai. Dati dati 125th Amendment Bill pass ma khainai. Eke choba cholinai. Choba kotor cholinai. Bubagra ke, Tipra Motha ke, YTF ke, TWF ke, Bubagra long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. O takhukrok phai bai di. Ani khorang yachak di. O takhukrok phai bai. 125th Amendment Bill ta jodi implement ma khlainai. Hai khe choba cholinai. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. O takhukrok phai bai di. Thansani khorang yachak di. Tiprasa Accord implement ma khlainai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. O takhukrok phai bai di. Thansani khorang yachak di. O bukhukrok phai bai di. Thansani khorang yachak di. O takhukrok phai bai di. Thansani khorang yachak di. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Tino deputation dati dati phai bai di. O takhukrok phai bai di. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ke. Dati dati Tiprasa Accord implement ma khainai. Dati dati 125th Amendment Bill Accord Bill. Bubagra long live. YTF long live. TWF long live. Bubagra ke. Dati dati Tiprasa Accord implement ma khainai. Dati dati 125th Amendment Bill pass ma khainai. O takhukrok phai bai di. Thansani khorang yachak di. 125th Amendment Bill dati implement ma khlainai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. Thansani khorang yachak di. O bukhukrok phai bai di. Thansani khorang yachak di. Tiprasa Accord dati implement ma khlainai. Hai khe choba cholinai. 125th Amendment Bill dati pass ma khlainai. Hai khe choba cholinai. VC election dati conduct ma khlainai. Hai khe Tiprasa Accord implement ma khlainai. O takhukrok phai bai di. Thansani khorang yachak di. O bukhukrok phai bai di. Thansani khorang yachak di. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Tiprasa Accord implement ma khlainai. Hai khe choba cholinai. VC election dati conduct ma khlainai. O takhukrok phai bai di. Thansani khorang yachak di. Bubagra. Dati dati Tiprasa Accord implement ma khainai. Dati dati 125th Amendment Bill Accord Bill pa. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. O takhuk rok phai bai di. Manjani khorang yachak di. 125th Amendment Bill dati dati implement ma khlai di. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. O takhuk rok phai bai di. Thansani khorang yachak di. Tiprasa Accord implement ma khlainai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. Thansa khorang yachak di. Tiprasa Accord implement ma khlainai. Hai khe choba cholinai. 125th Amendment Bill dati dati pass ma khlainai. Hai khe choba cholinai. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. O takhuk rok phai bai di. Thansani khorang yachak di. Tiprasa Accord implement ma khlainai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. Dati dati Tiprasa Accord implement ma khainai. Hai khe choba kotor cholinai. Dati dati 125th Amendment Bill pass ma khainai. Hai khe choba cholinai. Choba kotor cholinai. Bubagra ke, Tipra Motha ke, YTF ke, TWF ke, Bubagra long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Bubagra ke. Dati dati Tiprasa Accord implement ma khainai. Dati dati 125th Amendment Bill pass ma khainai. Tiprasa Accord implement ma khlainai. O takhuk rok phai bai di. Thansani khorang yachak di. O bukhuk rok phai bai di. Thansani khorang yachak di. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Tiprasa Accord implement ma khlainai. Hai khe choba cholinai. VC election dati conduct ma khlainai. O takhuk rok phai bai di. Thansani khorang yachak di.